זאגן היינט א גוט ווארט פאר א איד איז פיקוח נפש. זאגן היינט א גוט ווארט פאר א איד איז פיקוח נפש. זאגן פאר ווער האט נאך אריינצובאקן אין קינדער ווער האט נאך מלמדים teachers אריינצובאקן אין די קינדערלעך קרבת השם זאלן וויסן צו האבן א באשעפער אויף די וועלט. א קינד וואס מ'באקט אים אריין קליינערהייט ער איז קיינמאל נישט אליינס ער האט דעם אייבערשטן אויף די וועלט ער וועט קיינמאל נישט גיין suicide קיינמאל נישט דארפן קיין נערוון פילן קיינמאל נישט דארפן medication האט אין זיך א שטארק האט א backbone האט אין זיך א ביין. אונז האבן אינגאנצן פארלוירן תעינו כולנו כצאן תמימים אונז האבן פארלוירן אונזער אמונה אונז האבן פארלוירן אונזער קרבת השם. א איד האט א איד צאמען צאמען דעם אייבערשטן, געוואלדיג געשריגן צאמען דעם הייליגן באשעפער, ווי אידן בעטן דעם אייבערשטן רבונו של עולם, דאס איז אמאליגע אידן, דעמאלטס האב איך אביסל אויסגעהערט ווער ר' משה וואלפסאן איז, עפעס א עפעס א א לב עצום ונורא, עד שוין פוילן האט מען געטייטשט עד לב השמים, וההר בוער באש עד לב השמים. אין פוילן מיט די פוילישע צדיקים האט געטייטשט די פלאקער די הארץ ס'דארף אזוי פלאקערן עד לב השמים די הארץ זאל ווערן הימלדיג די הארץ זאל ווערן הימלדיג זאל האבן א שטיקל הרגש אין רוחניות די הייליגע ריזשינער האט געזאגט הייליגע ריזשינער האט פאר די הסתלקות פאראויס געזאגט זייער אסאך זייער באריכות גדול די שפלות המצב וואס גייט זיין פאר משיח האט ער געזאגט ס'וועט נישט זיין קיין צדיקים ס'וועט נישט זיין גארנישט האט ער געזאגט א איד וועט אויפשטיין צופרי ער וועט זאגן מודה אני לפניך ער וועט נישט וויסן דעם חילוק צווישן אני און לפניך ממש ווען איך זעה די הגדרה טראכט איך צו מיר דאס איז תשפ ד מענטשן ווייסן נישט בחייכון וביומיכון נישט מענטשן אונז אלע אונז מ'האט נישט דעם הרגש עס קומט א שבת עס קומט א יום נורא עס קומט א סיי וואס מ'האט נישט דעם הרגש. וואויל איז די איד וואס האט געדאווענט ר' משה א גאנץ לעבן, וואויל איז די, וואויל איז א איד וואס שטעלט זיך אוועק פאר זיך דאווענען, פלעג מורא'דיג באוואונדערן ר' שרגא האגער די קאסובער רבי פלעגט קומען דא זומער ביי עקיבא הערש קליין, פלעגט באטראכטן ער איז געקומען קיין גבעון, עקיבא הערש האט אייביג געזאגט אז אז ער לערנט ער לערנט א גאנצע נאכט, זיצט א גאנצע נאכט און לערנט, ער האט א גאנצע נאכט, ער איז געקומען דאווענען שחרית, געהאט אין זינען פון ר' משה וואלפסאן א צוויי שעה'דיגע דאווענען, וואס ער האט פאר זיך אליינס האט געדאווענט א אריכות'דיגע דאווענען, א רואיגע דאווענען, מענטשן האבן נישט אזויפיל צייט, אבער נעם דיר אראפ אפאר מינוט, דאס איז דאך אונזער אוצר, דאס איז אונזער לעבן, וואס האט ר' שמואל בירנבוים געזאגט, יענער האט מסביר פאר ר' שמואל די גאנצע ביזנעס פאר ר' שמואל, און ר' שמואל זאגט אים, יא, אבער נישט פון דעם איז מען אראפגעקומען אויף די וועלט, יענער דער וואס פארציילט די מעשה זאגט מיך האט געזינקען פאר בושה, איך מיין מ'גייט מיר ארויסטראגן מיט די אמבולאנס, ווייל יענער האט זיך געכאפט אז צו גייט האבן א שיעור, האט געראטעוועט א מענטש, ער איז אים נאכגעלאפן און בעט זיך איך וויל אים געבן געלט. מען רעדט פון די צדיקים, מען רעדט פון די גרויסע לייט, און בפרט די גרויסע לייט האבן זיך געדרייט אין דעם דור, אין דעם חושך כפול ומכופל, און זיי האבן זיך דערהאלטן נאך אריינגעקלאמט אין אנדערע אידן, וואס דארף מען אונז ארויסנעמען, וואס געבט חיות פאר אונז, וואס געבט חיות פאר אונז, קודם כל זעט מען דער אייבערשטער, ווי עס שטייט בענינו לא עזבינו אלוקינו, דער אייבערשטער האט אונז נישט פארלאזט, וויפיל וויפיל ווען זיי גייען אוועק די זין כאפט מען זיך אונז אויס צדיקים וואס האבן געהאט דא, ס'איז א לעכטיגקייט אונז האבן, לאמיר זיך אויסנוצן די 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 צדיקים וואס איז נאך דא צווישן אונז, און זיך ווארעמען ביי זיי און ארייננעמען אין זיך און עפעס אריין, יעדער דארף זיין א אור אריינשיינען אנדערע אידן, געהערט פון תלמיד ר' משה וואלפסאן, איך בין שוין נאכגעגאנגען, איך האב עס געהערט פון תלמיד ר' משה וואלפסאן אז ר' משה איז געווען א צייט, ער איז געווען א מלמד תורה ודעת, און א שטיק צייט האט ער פארלוירן זיין קול, האט נישט געקענט מער זיין קיין מלמד, און איז געגאנגען ארבעטן ביי די diamonds. געגאנגען ארבעטן ביי די diamonds, איז ער, איז דארט געווען מענטשן האבן געהערט רעדיא. ער האט נישט געוואלט הערן די גוי'אישע רעדיא, האט ער זיך אויסגעלערנט וויאזוי מען קען focus ן אויף א זאך און נישט הערן וואס טוט זיך ארום און ארום. ער האט זיך, האט זיך מרכז געווען זיין מח, ער האט זיך געטרעינט זיין מח, ער focus ט יעצט, ווייסט נישט וואס ער האט געטראכט פון די diamonds, ער האט געטראכט פון חזר'ט לערנען, ער האט געטראכט פון גדלות הבורא, עד כדי כך ער זאל נישט הערן וואס טוט זיך ארום און ארום. האט ר' משה געזאגט, ער האט זיך עס דעמאלטס אויסגעלערנט. איך ווייס נישט פונקטליך וועלכע יארן עס איז געווען, ער האט געלעבט, ער איז געווען כמעט הונדרעט יאר, איך ווייס די י' יארן, די כ' יארן, די ל' יארן, פאר ער גייט קיין מדינת ישראל, פאר ער גייט קיין מדינת ישראל. זאגט מיר א אנדערע תלמיד, זאגט מיר דא ביי די לוויה, ר' משה פלעגט זאגן איך בין א bus driver, איך האב א מדינת ישראל, איך drive די באס פון די מדינת ישראל. איינער דארף צוזאמנעמען די אלע אידן און פירן די בית מדרש, און איינער וואס טראגט קינדער אין חדר איז עפעס א גאון עולם, איך בין bus driver, איך drive אין מדינת ישראל. זאל דער אייבערשטער העלפן. יזכרוני אהבת אש, און דער אייבערשטער זאל אונז געדענקען אז ס'קומט שוין די ימים נוראים. איך פלעג לערנען דברי יואל צוויי שעה פרייטאג צו נאכט צוויי שעה דברי יואל איז נישט קיין פשוטע זאך, נישט קיין פשוטע זאך, כ'בין יארן לאנג געזינגען א זמירות דברי יואל, אלע ספרים פון אים אויסגעקנייטשט אויסגענוצט געווען דבוק אין רעבן. דער אייבערשטער העלפן לאמיר זיך אויסלערנען וואס הייסט דביקות בצדיקים, די קאסובער רבי איז אויסגעגאנגען פרייטאג צו נאכט, די אהבת ישראל איז אויסגעגאנגען פרייטאג צו נאכט, אין וויזשניץ איז פרייטאג צו נאכט געווען פייער פייער פייער, די הייליגע צדיקים כ ק צדיקי בית וויזשניץ איז פרייטאג צו נאכט געווען אש להבה אש להבה און אסאך פון די צדיקים און די הייליגע געווער זענען אוועק פרייטאג צו נאכט, קאסובער רבי האט אנגעהאלטן די מנהג געפירט טיש. אידן האבן זיך ווארעם און נישט אזויפיל יארן געטראפן זאגן זיי אלע יארן אין בארא פארק און אריינגעגאנגען צום טיש מיט די דערמאנטע שבת האט זיך דערמאנט זיך דערמאנט אז שבת איז פאר שבת איז פאר זאל אלטע וויזשניצער זינגען שבת איז טייער ס'ברענט ווי א פייער נאר וואס מיינער למעלה דאס געשפירט מיט זיין טיש. יצא נשמתו בטהרה ליל שבת קודש.